Početkom 2018. godine u februaru mesecu stanovnike grada Orela u Rusiji i okolini šokirala je strašna priča koja je podsjećala na radnju drugorazrednog trilera. Mlada devojka je ubila, a potom raskomadala svog momka. Neke delove tela bacila je u kantu za smeće, a neke ostavila za uspomenu i sakrila ih u zamrzivač. Prema rečima odbrane, brutalno ubistvo bi moglo biti deo satanskog rituala. Uprkos tome, sud iznova i iznova odbija da uhapsi devojku. Prvo je puštena u skauciju, a zatim stavljena u kućni pritvor. U julu mesecu 2018. se oko 100 stanovnika Orela i regiona obratilo predsjedniku Rusije sa zahtevom da ih zaštiti od opasne komšinice. Krajem jula 2018. stanovnici Orlovske oblasti i samog grada Orla i najbližih naselja uputili su apel ruskom predsjedniku Vladimiru Putinu. Isti dokument poslali su na još najmanje 2 adrese, vršiocu dužnosti guvernera Andreju Kličkovu i tužiocu Orlovske oblasti, Andreju Poluektovu. U ovom apelu se navodi: Anastasija B. je 11. februara 2018. godine zadavila Dmitrija S., potom raskomadala i izvršila po našem mišljenju satanski ritual. Nakon izvršenog psihijatrijskog pregleda, Anastasija B. je puštena od strane zaposlenih u odeljenju Istražnog komiteta Rusije u Orliskoj oblasti i ona sada mirno šeta gradom. S obzirom na sve navedeno, molimo vas da odmah preduzmete neophodne mere da nas zaštitite. Prema potpisnicima ovog apela, Anastasija je predstavljala realnu pretnju po bezbednosti njih i njihovih porodica. Priču Dmitrija i Anastasije ispričala je advokat optužene, Julija Minazova. Prema njenim rečima, Dmitrij je bio običan 24-godišnji momak. Živeo je sa ocem i maćehom, održavao je redovan i topao odnos sa majkom, radio kao barmen, a u slobodno vreme igrao kompjuterske igrice. Međutim, u posljednje vreme on je imao čudnu fobiju. Naime, ovaj mladić se razočarao u hrišćanstvo i zainteresovao se za satanizam. Bukvalno, uoči susreta sa Anastasijom, Dmitrij se pridružio tematskoj grupi na internetu, razgovarao sa njenim administratorom i postavio neku vrstu poziva satani na svoj zid. Nekom čudnom slučajnošću, bukvalno sutradan, dobio je poruku od Anastasije. Ona je prva napisala poruku i ponudila da se sretne sa njim. Devojka je bila 3 godine mlađa od Dmitrija, imala je jedva 21. Ona je već bila optužena u krivičnom predmetu krađe, bila je žrtva u slučaju silovanja i prema rečima njenog advokata, slučaj se srušio nakon rezultata ispitivanja. Naime, tokom istrage utvrđeno je da je Anastasija bila pri svesti, da je bila svesna svojih postupaka i da je dobrovoljno stupila u intimne odnose. Pored toga, nekoliko godina pre ovog događaja, ona je uspela da se uda i vrlo brzo postane udovica. Njen muž je misteriozno umro bukvalno mjesec dana nakon venčanja. Prema zvaničnoj verziji, pukao mu je pankreas. Stručnjaci su uzrokom smrti nazvali nekvalitetan alkohol, ali su rođaci preminulog za sve okrivili mladu suprugu i čak pokušali da pokrenu krivični postupak, ali istraga o ovom incidentu nije utvrdila corpus delicti. Poznanstvo Dmitrija i Anastasije brzo se razvilo u burnu i strastvenu vezu. Samo nekoliko nedelja kasnije, ovaj mladi par počeo je da živi zajedno u njenom stanu koji joj je, kako je tvrdila, poklonio njen otac, biznismen i vrlo bogat čovek. Prema advokatu Juliji Minazovi, Anastasija je u nekom trenutku uzela telefon na kredit i poklonila ga Dmitriju. Nedelju dana potom, devojka je odlučila da organizuju upoznavanje svog oca sa svojim izabranikom. Dmitriju je bilo drago zbog budućeg sastanka i pažljivo se pripremao za njega. Kobnog 11. februara, prema rečima njegovog rođaka, dobio je avans na poslu i rano otišao sa posla da kupi potrebne namirnice za večeru koju su pripremali on i Anastasija za njenog oca. Dmitrij je jako želeo da Anastasijin otac bude zadovoljan. Ljubavnici su se sreli uveče na putu kući i otišli su kod prijatelja. Prema priči i sećanju ovih prijatelja, Dmitrij je delovao veselo, šalio se i smejao,
dok je Anastasija bila povučena i žurila je da što pre odu kući. Kako se kasnije ispostavilo, kada su stigli u stan, Anastasijin otac se nije pojavio. Kasnije, tokom večeri, imali su odnose i pri tome malo eksperimentisali, pri čemu je Anastasija davila svog partnera u trenucima ekstaze. Izgleda da se Anastasija malo zanela, pa je Dmitrija zadavila, bukvalno. Nakon njegove smrti mu je raskomadala telo kuhinskim nožem sa metalnom drškom, nožem koji je dobila za nalepnice u jednom od lanaca supermarketa, a onda se obratila svojoj mlađoj sestri sa molbom da joj pomogne da se otarasi leša. Advokat Julija Minazova dalje priča da je Anastasija kontaktirala sestru na društvenim mrežama i zamolila je da dođe kod nje u stan. Kada je devojka ušla u stan, može se reći da je ono što joj Anastasija ispričala smatrala za lošu šalu, ali ju je Anastasija, da bi je ubedila u istinitost svojih reči, odvela do kupatila gde je ležalo telo ubijenog Dmitrija bez glave i udova. U to vreme Anastasijina sestra nije imala ni 18 godina, pa se realno uplašila da će Anastasija i njoj učiniti nešto loše. Odmah je otrčala kući i sve ispričala majci i već je pozvala policiju. Za to vreme Anastasija je uspela da ode do prodavnice po sredstvo za čišćenje i opere stan. Policija istog trena privela Anastasiju. U njenom stanu su pronašli telo ubijenog Dmitrija i njegove udove koji su bili ispakovani u vreće. Neke vreće je već uspela da baci u kantu za smeće. Devojka iz nekog razloga sakrila neke delove tela u zamrzivač. Na zaprepašćenje policije, u zamrzivaču su bili ruke, stopala glava i genitalije ubijenog. U razgovoru sa istražiteljem, Anastasija je odbila da prizna krivicu za ubistvo i izjavila da se ne sjeća kako je svom ljubavniku odrubila glavu i raskomadala ga. Julija Minazova dalje objašnjava da iz ispitivanja proizlazi da su Anastasija i Dmitrij imali intimne odnose u vidu potčinjavanja. On je slušao svoju devojku, a ona ga je vezivala. Prema Anastasijinom iskazu sve je bilo u redu. Nakon seksualnog odnosa ona je poljubila Dmitrija. U tom trenutku on je još uvek bio živ. Zatim je otišla da se istušira, a kada se vratila on je imao drugačiju boju i nije disao. Uplašena devojka je uzela laptop i počela da traži po internetu šta da radi sa lešom i tada je odlučila da ga raskomada kako bi ga sakrila. Logično, retko kome od nas bi palo na pamet da možda proba da mu pomogne ili da pozove hitnu pomoć. Međutim, samog procesa komadanja leša Anastasija se ne seća. Ona tvrdi da je bila bez svesti, a kada se probudila, videla je delove tela u svom kupatilu. Istovremeno, sudsko-medicinski pregled je pokazao da je uzrok smrti mladića gušenje. Preminuo je od kompresije vrata tupim predmetom. Toliko o davljenju. Mnogo je neobičnosti u ubistvu Dmitrija S. koji je prema rečima advokata istraga ignorisala. Na primjer, branilac veruje da bi ubistvo mladića moglo biti ritualne prirode. O tome posebno svedoči način na koji je Anastasija raskomadala telo. Dmitrij nije bio samo raskomadan, odsečene su mu usne, uši, pojedini prsti na rukama i nogama kao i genitalije, tvrdi advokat. Na lopaticama i butinama ima vretenastih uboda, nije jasno zbog čega. Advokat Julija Minazova se, kako ona kaže, konsultovala sa raznim stručnjacima iz oblasti veronauke i oni također smatraju da u ovom ubistvu ima elemenata određenog rituala. Saznavši kako je izgledalo rasparčavanje tela ubijenog i istražujući o tome, Julija Minazova je naišla na sliku satanskog idola Bafometa. Ispostavilo se da su upravo ti prsti, mali i prst do malog, koji su bili pritisnuti na dlan idola, odsečeni Dmitriju. Pored toga, u mnogim izvorima Bafomet je opisan kao lik sa plavom kovrđavom kosom, a Dmitrij je također imao plavu i kovrđavu kosu. Identitet oca sa kojim je devojka navodno trebala da upozna svog izabranika ostaje i dalje misterija. Činjenice govore da nikada nije imala drugog roditelja. Od detinjstva ju je odgajala majka, a baka joj je pomagala da odgaja decu.
Na izvodu iz matične knjige rođenih je upisano ime stranca. Ispostavilo se da je stan u kome par živeo iznajmljen, uprkos činjenici da Anastasija nigde nije radila. Neko vreme nakon hapšenja, Anastasija je poslata na psihijatrijski pregled koji je utvrdio dijagnozu šizofrenije. Time je devojka bila oslobođena krivične odgovornosti u zamenu za obavezno lečenje u psihijatrijskoj bolnici. Advokat Julija Minazova tvrdi da su se prijavili odeljenju Istražnog komiteta Rusije sa zahtjevom da se sprovede drugo psihijatrijsko veštačenje u drugom regionu. Anastasija je poslata na drugi pregled u Tulu, gde je konstatovano da je devojka slabog razuma. Tada se desila situacija da, pošto su dva pregleda kontradiktorna, morao se odraditi i treći pregled u Moskvi na institutu Serbski. U pauzi između psihijatrijskih veštačenja Anastasija je bila na slobodi, što je najviše pogodilo stanovnike Orlovske oblasti. Prvobitno po povratku sa pregleda iz Tule, devojci je izrečena preventivna mera u vidu pismene obaveze da neće napustiti mesto stanovanja, a zatim joj je ta obaveza preimenovana u kućni pritvor. U odeljenje Istražnog komiteta Rusije u Orlijskoj oblasti građani su podneli peticiju za hapšenje Anastasije. Međutim, sud nije video osnov za njeno zadržavanje u istražnom zatvoru. Zaista, očigledno je da devojka nije opasnost po društvo, njen jedini greh je zapravo što širi ljubav oko sebe. Elem, prema agencijama za sprovođenje zakona, razlog zašto je sud odbio da Anastasiju smesti u istražni zatvor je taj što je istraga sa jedne strane imala dovoljno vremena da prikupi dokaze, ali oni nisu bili konačni. Sa druge strane, 6 meseci kasnije, Anastasija više nije mogla da utiče na tok istrage, što znači da nije bilo razloga da se smešta u istražni zatvor. Iz nekog razloga, sud nije uzeo u obzir javnu opasnost koju devojka može predstavljati za druge. Povrh toga, stanovnike Orlovske oblasti je uznemirilo i to što je originalni član krivičnog zakonika Ruske federacije koji je Anastasiji pripisan nakon ispitivanja zvučao kao izazivanje smrti iz nehata. Nakon pritužbi advokata, tek 27. jula 2018. godine, Anastasija je optužena za 2 krivična dela, ubistvo i skrnavljanje tela pokojnika. Međutim, Anastasiju i dalje nisu smestili u istražni zatvor. Psihijatar Aleksandar Fedorović tvrdi da priča o ubistvu u Orlu pokazuje pogrešne postupke istrage i suda. Ako je neko izvršio krivično delo, posebno takvog stepena društvene opasnosti, opasan je i za druge. Već po tom pitanju mora biti prinudno hospitalizovan, stoji u zakonu o psihijatriji. Šokiran sam što je devojka puštena u kućni pritvor, to je glupost i nesposobnost vlasti. Ukoliko Anastasiji nakon pregleda u Istraživačkom institutu za psihijatriju Serbski u Moskvi bude potvrđena šizofrenija, izbeći će krivičnu odgovornost za ubistvo Dmitrija i skrnavljanje njegovog leša, te će biti poslata na prinudno lečenje.